Sa obhetong makatabang sa mga estudyanteng deaf and mute o itong may makaninan sa pandangog asin pagtaram, naimbento kang magkakaklaseng sinda Mark Carlos Anorho kan Linaw Libon Albay, asin Jose Andre Velasquez kang Magurang Pulangi Albay, ang sarong ekipahe na kayang i-verbalize ang sign language, asin kaya man i-translate sa sign language ang pinag-verbalize ning sarong individual. Kursong computer engineering ang tinapos ninda Velasquez asin sa Anorho. Produkto man sinda kang Bicol University Pulangi Campus, kung sa inkabale sinda sa mga bagong graduar ngunya na taon. Istorya ni Anorho, aki ipahilig niya na ang pagkuti-kuti, mantang kinahiligan naman ni Velasquez ang pagkukomputer. Inspirasyon kan sa indang imbensyon, iyo ang mga kaklase daan ni Anorho sa senior high school na may kaninan sa Pandangog. What if na gawin namin two-way? Kasi, kumbaga, yung mag-benefit lang yun is yung mga deaf people. So, paano naman yung tayo, mga person with hearing capabilities, so paano tayo sa kanila makipag-usap? So, naisip namin yung tagdagan namin yung test namin na gawin namin, lagyan namin ng oral language to sign language animation. Yung ginagawa namin is hati. Sa akin is yung oral to animation sign language. Sa kanya naman yung sign language to oral. Ang Filipino Sign Language teacher sa Libon Sped Center na si Jocelyn C. Saison, saro sa pinakainot na nakapagbalo na kan two-way interpreter. Sabi niya, dakula ang potensyal kan imbensyon ni Velasquez asin sa Anorho. In kaso mamakaray pang lalo ang imbensyon, syerto da ang dakulan matatabangan kay ni. Pasalamat kasi may mga kagaya ninyo na nakakaisip ng ganyan. Kasi hindi maraming tao na concern sa mga ganitong tao. Maglilimang bulan man ang test dagos na natapos ang nasabing ekipahe, na parte sa namang kan tesis ni Anorho asin Velasquez. Napigbisto bilang Best Undergraduate Thesis asin Research and Development Forum Best Paper and Presenter. Yung ginawa naming kumbaga Filipino Sign Language siya. So, iba kasi po yung Filipino Sign Language dun sa American Sign Language. So, yung Filipino Sign Language, may mga iba-iba siyang gesture na iba din sa American Sign Language. So, yun yung naging naisip namin na yun na lang yung gawin naming kumbaga pinaka-main topic ng aming thesis kasi kumbaga maging mas sariling atin yun. Sa ngunyan, 13 sign language pasanaan kayang i-verbalize kan ekipahe. Asin 13 man na words ang kayang kaining i-translate sa sign language. Pagkatapos parang wala na kumbaga andyan na lang, hindi na na-develop. Kumbaga sa amin gusto namin ma-workout pa, mas malalong ma-develop para syempre maging stand-alone, tapos mas kumbaga talagang magamit na ng mga deaf person or tayo lahat. Sa ngunyan, padagos pa ang ginigibong pag-aadal kan duwang albayanong inventor nga ni mapalawig asin mamakaray pa ang serbisyo kan sa indang two-way interpreter. Bukas man sinda sa Anorho asin Velasquez para sa mga muyang magtabang, nga ni mas mapagayon asin magi pang kapaki-pakinabang ang sa indang imbensyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.